Ewlîya Xizir, ma dewa Sultan Pinar derme. Tayêk vanê ke Pîr Sultan Pinar. Tayê vanê Pîr Sultan Pinar. Wexto bîn na o Pîr Sultan veto, vatê Sultan Pinar, tayêne kêm vanê. Na dewa 25 xanê, mezra o aslında. Ma dewa Qongol ya, yanî bağlîyê Qangal ya. Ma ameme, va ke îtka milet de qesey bikeme, qom ma de qesey bikeme, na dewe tena bancîme baba. Dewe ancîme nika. To nas bikeme? Namê mi Husên o. Ti na dewe ra? Ez na dewe ra, yanî. Na dewe ra, na dewe ra nîya? Na dewe ra nîyo, îşte na dewe ra nika. Çira? Ma naza çê ma virast. Ya. Xanima to îtka ra, na dewe ra? Ha, eşim buralı. Xanima to na dewe ra, sima îtka çê viraşt? Ha, ma naza çê virast. Esas ti kotî ra wa? Esas ez hetê Bingöl de. Yayla Dereli. Hetê Xolxolî, kamcî dewe? Seter. Seter. Seter ra wa. Îtka zewecîya, na dewe de to çê viraşto. Çê viraşto. Her serre yena ya kî? Her serre yen. Hîrê serre yen. Yena. E, yen. Çê viraşt nika? E, hîrê çor asmî dem some. Ya. Yanî usar yenê, payîz şenê. Ha, öyle. Peki Seterê kî sona to? Seter nêşino, o xeylê serr o. Ta 72'de geldim. 72 de ama nêşino. Ne, hona nêşino. Hiç nêşino. Reyê kî so uska bimbarek be, so Duzgin Baba. Ya, eke nasip, reyê kî so uska bimbarek. Keşke nasip olsa gideriz. Garet kay, ferqo çin o, pore îtîqatê ma. Ma vame raa ma raa Heq ya. Zanê ma, îtîqatê ma. Hatta tayê cawo pîrê ma aynî ocax. Aynî, aynî değiş çin yanî. Pêro aynî, zê zumînî. Zonê ma, zê milet ma. Zê miletê Dêrsimî. Zê Dêrsimî, aynî zon, aynî ko. Ya. Qesey kenê. Aynî. Îtîqat o. Îtîqat aynî o. Ziyar diyar îtîqat. Raa aynî. Ziyar diyar aynısı. Hiç çok nîyo yanî. Ferqo çin o. Ferq çin o. Ka rind o, her ca hona kewo, her ca yeşil, her ca yeşil kewo, rind o. Tenê serd o esto. Ya hona amnan o ama dest merdime bena. Evet, dest merdime germ. Peki, wes û war be, Heq. Sağ ol, teşekkür ederim. To nas bikeme bira. Namê Mehmet, Mehmet Şahin. He. Çi sima ra çê kam vanê? Pîrko ma ra vanê, Pîrolî vanê. Pîrolî nîyo ke? Yanî sulale ma ra Pîrolî vanê. Çira vanê Pîrolî? Ma ne bileyim yani böyle tayno ra vanê, yani değişiyor ya böyle mesela bizim sülalemizin başlangıcı. He. Leqaba o asta. Çê filan kes, çê filan kes vanê. Ya, sarê ana mezra na dewe sima pêro mordemê jumînî ya kî? Pêro mordemê jumînî. Pêro yanî xala, dayı, werezay, derezay. Werezay, derezay. Karışık oluyor. Ya von peki, ti weşîya, ti domanê to îtka verde ra, ora mi şiya qurbet, nîyo ke? Nika na deya ma çito yeme biz ona. Na deya ma 90'lı yıllarda. Ya. Doğranmasını rica ediyorum. Hepsi gitti. Bîyê tale. Bî tol. Naca bî tol, aca bî tol. Guncelo bî tol, Sultan Pare bî tol, Zeynelo bî tol. Jû muxtar ama tenka met. Ya. Vîst ser na der sıfır. Peynî de îşte jû ma mi çê viraşt, jû gurbetçi. Bî emeklî jû. Pêra hayk bî emeklî, viraşt, viraşt, viraşt. Na binîk ver kerd ra, dey pora amey çê viraşt. Sikir ve Heq na xeylê milet çê viraşto dewe der o. He, pêr nay der îşte. Namê de çik bî, o çiyo ke, uyo ke verende ame çê viraşt, namê de çik bî? Namê verende, benim tahminimce ap min Cemal bî. Ya. Jük Xidi Pala bî. Îna ame çê viraşt, değil mi? Evet. Ap min Cemal rahmetli, lacê xo bî rahmetli oldu Mesut. Ey viraşt. Nurdu bimane, Heq razî bo, rind ke ame welat o kerdo şen, na milet o binî kî dera hes kerdin. Dima ama îşte, evet. Pêr hayk İstanbul'a ilmiş bî, ama xo rê çê viraşt. Bon, wexto verende îtka qese kam de qedîne, xanedan kam bî, yanî cuk amenê, cuk dêne pêro kamî ardêne were na dewe de, pîlo kam bî, pîlê na dewe? Vallahi pîlê na de şîne lê dedo en fazla, eke jû kî qewa kes. Ya. Yanî deya ma de fazla öyle qewa girs çin bî yanî. Ben ez hatırlamıştık onu. Ama dede amîyêne îşte, meçîte ra dede amîyêne. Îno emin kerdêne, ardêne were. Hîn, yanî hatırladığım kadarıyla. Ya. Pîrikê sima en verende kamcî zaf baqile bîya, kamcî zaf xurte bîya na dewe de? Pîlê ma? Pîrike, pîrike. Mawra, dakila. Mawra. Ya. Vallahi nîyaz kamcî vacî. Xalka Bes îşte 100 yaşında merde. Pîrika ma bî. O barışçı cinki bî, rindî bî, pîla bî. Ya. Ondan sonra îşte naca mina Zeynî bî. Nacda mina Xece bî. Pêro rind bîya yanî, ne bileyim yanî. Tabii, rind bîya yanî. Tabii, orman. He. Verende tika sağlık ocağı çinê bî, ray çinê bî, elektrik çinê bî, zerre de o çinê bî. Ko ez naca ra, mesela ez naca ra gegane ebe araba şûn Qanqalı. Mesela pîlê ma pêro poncîn de go giredano, öküz arabası. Şuye de poncî de şuyêne, hatta şîye nêmî de yêne. Şîye nêmî de amêne. Yêne ya. Düşmüş bonu ki, düşmüş bonu ki çilont ya. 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 Verende doktor çinê bî, nê ki nêweş ki tawug ra berdêne, se kerdêne? Tawug ra, yanî mesela ez to rê hîkaye anlatmış ki. Vaze. Şu ap mını sil bîyo. Ap mını sil. Ya. Böyle şiroz hastalığına nêweş bîyo ya. Bîyere xo tim yanî böyle. Tim millet beno tep, ebe tawug tax düşün. Ebe orba ez 35 kilometre şuno Qanqalı, ebe qış na vore de girêdano beno emin. Vano tam o millet beno tep, tene eva beno açığın ya, millet beno tep, onca darîn we. Vano vor vorena, göz gözü nîbeno. Va yeno. Yanî işte peynî de, peynî de nişke beri met apim yanî. En emîkene. Doktor neresine merdo. Yanî, yanî o şeydi. Yokluk vardı, araç gereç çin bî. Henîn. Komela şima, derneğê şima esta? Ya derneğê ma esto. 25 serrî aşağı derneğê ma esto ama nika zê verê nîyo yanî. Tay vecayî, tay nêzo heta tay. Yanî zê verê nî, o millet. Birliği rind ama zê verê nîyo. Zê kitlemiş bînî nika, ha. Çin o. Kes bile derneğê ma esto, bile nîvecînî. Formalite başkan esto, nîkeme qapman qedek yanî. Qapî mebo, anca rind o. Ha? Wan qapî mebo, domanê ma estê, telebê ma estê, wanê feqîrê ma estê, jumîne gereke wayîr vejîme bira. Yanî ama işte. Tay domanê wanê unîversîte de, çêno wanê, îmkano çin o. Ya. Eynî yo. Ver daha rind işte. Nika ke kes zê verê nîyo. Dernek de mesela va ki toplantı esto, verê de 100 tene amêne, 150, nika 10 tenî no yenê û nîn. Ma kî naca ezilmiş bîyayîme, ma kî şayîme voreko, bizêko, îşte ma kî şayîme yînî ra o ardi. Ma kî zonêne ma anî ma çi çîle ontusi, hem çi zonême yanî. O zaman o zere şînê bî, şînê hînî. Şînê bî, şînê yînî ra teze biroş ra ardêne. Robar, şey, o robar, robar berdêne lê yînî de nêne ser. Ya. O zaman deterjan çin bî, wel ra şutêne. Ya. Wel ra girênêne. Kinc şutêne. Kinc şutêne. Ma anî ma veyvo, kinc şutêne, non potêne, îşte çîlî nacay zof ont yanî. Mal bî, ga bî, şey, mal bî, ga bî. Ama şenlixî bî, ver daha însanlixî zof bî, saygı da rind bî. Yanî o zaman daha rind bî yanî. Mal ditêne to, to zana mal. Ez nîzon mal nîdito ama zonun yanî. Ardêne ma ser, ardêne veyvan ma ser, îno ditêne. Ma doman bîyayîme. Ma pê guret, îno ditêne. Nefey xap kerdêne, hefte de 10 roj rê sira kerdêne. Ki sira ke amî kay ma rojê û şit girênêne, îşte qatix vetêne, ron kerdêne kulengo, îşte yanî zonême. Ya. Ama ma 50 serra ki vecîyayîme yanî. Peynî de fetile, fetile, peyser amayme ta. Çünkü yanî ma buraya aitiz yanî. Hem çi, he. Tika vano do însanî, virara ma însanî ya. Gerçekten bak, evet, ma, ma dayekî, pîrika dayekî, se serrik ra vîrusi, se serrik ra vîrusi, axir sonê ma taw yanî. Welatê ma îtka o. He, welatê ma tar o. Ya. Yanî gerçekten çî son oncîya nan yanî, o nîzonîme ama yanî biz biliyoruz. He, he. Çik nîyoz, ma kî rind nîzonîme. Ama ta rind o. Keşke herkes bîyero, keşke herkes bîyero. Îşte wayîrê welatix vecî. Yanî gerçekten ta rind o. Cayê ma o. Zimistanî tede bimanê, her zaman, he, bimanê. Duyê adirê dîno lozim de vecîyo. Du wedarîyo. He. Aynı onca zê verînî. Cenî şêrê, şêrê mal pîya bidosê, bêrê qesey bikerê. Îşte ma kî ay wazêm ama îşte nîyo zênde da domanê ma yenê, nînê, yanî ma înam nîkîm ki bêrê ama belkî yenê yanî. Belî nîbeno. Qe yenê domanî? Yenê, gegane yenê. Nika doman yenê nika piro yaşlı yenê to. Yaşlı yenê, înternet çin o, nîvindenê. Kar gure çin o îtka, genc ka nêmanê. Se bikerî ta. Ya. Nafa kî îşte uca sigorta xo esta, îşê xo uca rê, tabî naca yokluk esta ta, ama oncek ta uca ra rind o yanî. Yanî gencî rê, çênekû rê îtka kar çin o, îş çin o, fabrîka çin a, atölye çin a. Evet. Yanî se bikerî ta. Evet. İşte. Yoksa ta rind o tabii ki yani. Biz buraya aitiz yani, bu coğrafyanın insanlarıyız. Ya tabî na wexto verên de qayt ke, cenî yê ortalıxê Dêrsim de na Kirmancîye de, jû ke dêne pêro hata haşa haşa milî zimîn na ke mordem amê kiştene, pîlê aşîra a cenike ki şîyêne. Kotêne werte? Kotêne şîyêne o çê. Çitika îştêne hard vatêne, na dewa bêrê ewk keme, baba ora, evet, axa ora. Amêne were. Amêne were îşte. Îşte nika tabî hên çin o. Ama ma wazêm ki yine yani aynı şeyler olsun yani. Tabî yanî na cenî zaf ezmiş benê her roz Tirkîya de na ewkû de cenî yenê kiştene. Cenî yenê kiştene. Çênek yenê kiştene. Yenê kiştene yanî. Yanî cinnet çik o nêzon yanî. Îşte ma kî vayîm ke cenî mîyerê kiştene, eşitliği bîyero. Cênor yani insanlık muamelesi yapılsın. Yani biz de onu istiyoruz. Doğru, yani cenî yenê kiştene, mêrik doman ono kişeno, yani rind nîyo. Na sîstem rind nîyo yanî. Laz o kişeno, çêna o kişeno. Yanî akıl sağlığı ya rind nîya. Rind nîyo yanî. Yanî millet ya. Yanî eke nîya şîsi sonê xo kötü yo. Doğru. Ma kî wazêm ke barış bîyero, wayîne birayîne bîyero, kes kes mekişîyero. Yanî rindî bîyero. Doğru vana. Çimkî heqa camêrdî ki esta, heqa cênî ki. Cênî ki esta. Heqa her kesî ki. Tabî. Îşte ma kî ay wazêm ama îşte înşallah olacak yani. Înşallah. Şuna tawa vana? Zobîna tawa nîvonu, başarılar diliyorum. To nas bikeme? Elîf. Kamcî dewe ra wa? Ez dewa Üç Kilise ra wa. A dewa sima kirdaskî qesey kenê? Kirdaskî qesey kenîme. He, he, çi dikê rindî. Şima xêr amê. Îşte zonê mi qarişmiş bî, tenê uca ra qesey kon, tenê uca ra qesey kono. Çi dikê, du tenê zarê mi hene îşte. Ji vî gundî hatim vî gundê, yanî gundê me Kürtçe konuşuyorlar, buna Zaza konuşuyorlar. He. Ondan sonra işte ne? Çê kam vanê çê pîyê to ra? Çê pîyê mi ra çê Abdullah, çê Abdullah vanê, Abdullah. Abdullah Karakütük vanê. Abdullah. He. Pîyê min 11 kardeşmişler. 11 birayî. He, 11 biray. He. Way biray, 11 biray, pêro merdo, qe kes nîmendo. Giştî mirin. Asla kes nêmendo. Çi heqê o. Yanî bana çi, tabî, wertê gul nur de bimane, Bamasurî. Bamasurî, sulala me Bamasurî. Sima Bamasuranê. He, ma Bamasurî me. Na, na, mecît de mordemê sima. He, mecît de mordemê ma yê. Ya peki ya. Çê, pîyê to, kalikê to talibo bî, baba bî? Talibê xo bî. Şîyêne kotî? He. Nê, nêşîyêne ama ocaxê xo bî, ocax vat, ya, amêne, çê pîyê min, nîya ju bonê xo girs bî. Amêne uca, ma mi puf kerdêne, îşte, ew vîrond vecînî ya îsan de, o birnêne, kül karıştırmış kirin. He, wele, wele hadirî. Ondan sonra, ma min tim onu yapıyordu işte. Doman ke nem de, pufê domanî kerdêne, dest dêne mîyane ro. He. Îşte, sulala ma Bamasurî, yanî dede. Yanî tim amêne ocaxê ma. Şey, pîrka mi, ocaxê xo hebû, işte, büyük amcam vardı. Pîrka to namo çik bî? Namê xo Sosin a. Sosin a, nîyo? He, Sosin a. Kerameta xo bîye. He, kerameta xo bîye, amêne, şeysi vardı, aw ko fînî ra nameyî çik o. Secere mi? Secere vardı. Ya. Secere vardı bizde. Kalik? Kalik ma qe kalikê xo nîdî. Ya. Yanî pî ma xo, pî ma xo kî nîdî, pî xo kî nîdî. Îşî aya dene, uca nêzo kam kîşto. Qe ceneza kî kes dima nîşî. Xeber ama va ke, pî şima uca kîştê, tabî ke em qicik bunê, qe kes nêçû. Kes nêçû mezel, nika nas nakin. Wexto verên nîyo? Wexto verên işte, zar bûnê, qe nizanê. Ondan sonra işte, ama babaanneyi gördük. Babaanne ölümü aklıma geliyor. Peki, sima rozê Xizir de se kerdêne? Rozê Xizir de kalık bağlamış kıdıkını. Cem, cem tutuyorlardı. Venga Heq dêne. Venga Heq dêne, cem tutuyordu. Koçek bir yekli ber. Diri dıskın yani, ekşi işte ortada dihatin duçun, av danin işte, hizmet dikirin. Öyle işte ma diçûn cem, dede meçitte geliyordu. Ya. Meçitte amîne cem girêdêne. Ma çûn êwê derê giştî qe dibê zarê qicik paştîrî rûnin. Zarê mezin, ej mezin ze, giştî herin ortê de rûn. Hawa dorê em tim paştîrî ne. Me nalin hendur ama dînemiş dikinê yanî. Evet. Digirin, yanî xwadê dikin. İşte herkes duayê duyur, ne bileyim. Yani o kadar aklıma geliyor. Rozê Îmamû de se kerdêne? Rozê Îmamû de 12 gün biz oruç tutuyoruz. He, şey, bazılar 15'i tamamlıyorlar. Ana Fatma Masum Pak. He, Masum Pak. Ya. Yani Masum Pak. Biz hiç kaçırmıyorduk. Bir gün ben çocuğum oruç tutmuşak. Ma şiyayme hemen, şiyayme hêga, hêga çînit mi ra va, mi va ez tenê şêrê awa xo biyarê, mi şî. Zopîyan têja, mi şî yînî de awa xo werde ez aman. Mi ra heval mi vana ha kî hêga çînene zon xo vece ma sêr kî ma. Zon xo vecim to şimta, to şimta, mi va nêne, mi kir nekir, mi dev xo venekir. Venekir, ama to o werd ve. He, ma o werd, rocî maf ke çu, zar me. İlla da bir zorluyla tu jî rocî bigir. Giştî rocî ne tu jî bigir. Germe, hêla me jî, gundê me, qe hawa şey yok, gölgelik yok, bir şey yok. Qe taba tune hawa çatık çatmış dikirin. Bêz davtin ser, binê sî de diskiniyan lê derê. Ya, tune bû, taba qe tune. Roz ke vecîya venga Heq dêne? Helbet, roz ke vecî venga Heq, avê dirzinê, bismillah dikinê. Siba de dêrî ve dikinê, bismillah dikinê. Ternê der bismillah dikinê. Ê kî ke bismillah nekir, te bismillah kir, yatakta kaldırıyordu. Diyordu, illa bismillah ke cilan kev. He, berwer bû işte. Ya. Nika von sima ra çê pîyê to, kalkanê to ra kes babayîn keno cemevi de? Nê, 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 qe kes nîkeno. Asla kes nîkeno. Soy ismi çik o? Soy ismê mi Karakütük o. Uzka he, Karakütük. Karakütük. Doğru vana. He, he. Peki zona to vana? Nê, nê, sağ ol. Size hoş geldiniz. Şima xêr amê. Serçavê mi ra hatine. Teşekkür ederim. Herkese sağlık, huzur dilerim. Heq razî bo, Heq razî bo. Namê to çik o? Namê mi Emîna. Von çi kar kerdêne, çi îş kerdêne, pîrka to, maa to, waxto verên de, sima ra nêvatêne çi, sima çutir vatêne, nîya vinderê, nîya vinderê. Sima no qesey bike, çi yani, çar salan em cem hev bûne, 13, 14 kişi bir arada yaşadık. Kaynana, kaynbaba, zonê ma, zonê ma vacîr işte. Ez ke zewicayî, ma ana görümca min bî, domanê xo bîyayî. Ma pîya vinetîme, jû soba qurmiş kerdêne, jû arî de werdêne, güzel göz geçmiş bîyîmişî bîn. Feqîr bîyayîme. Tabayê ma çinî bî. Nafa kî geçim zordu. Nafa göç ettiler İstanbul'a. Nişînî gurîn kağıthanede 2,5 sene direndi. Aç kaldık, susuz kaldık, çöp yedik bira. He. Alevilere ayrımcılık yapıyorlar. Halen de öyle. Biz çok zorluk çektik. Küf ekmek bile bulamıyorduk. Ana ki işte iyi kötü geçindik ama naca, naca da ana jû çê xo ra viraşto, emeklî mi, di ten domanê mi estê, di tenek tornê min estê. Allah'a bin şükür. Tika hewayê rind o. Naca rind o, işte ray ma çinî. Zimistan zaf. Jû arbi ma beno, ma şîm haca tekere patlamış beno. Ra pîs o, çaxil o, qum o, no hukûmet ra vono, başbakanî ra vono, pêrînî ra vono, hako xayırsız o ma ser şêro. Ya. Von, çîyê von, tabî von roz ke vecîya sima venga Heq denê. Ma helbet, Xizirê xo cême. Ma, ma xo pî xo ra, pî min Bamasurcî yo. Bamasuran nîyo ke? He. Babayî. He, babayê mi. Venga Heq denê sima? Ma vatêne Heqo roca zerdî, tîco, şima domananê ma rê keder medêrê, qeza bela medêrê. Ni feqîrî ra ma rarîme, 12 imamlar, Ehl-i Beyt, Masumê Paklar, üçler, beşler, kırklar, yediler. Ma nayê çim zoneyme, ma nayno zoneyme. 12 imam roca xo guretêne, ma aşura xo potêne, Xizirê xo ma guretêne, Xizir, toraq anu namı çik sîr potêne vira. He. Qurbanê xo kerdêne. Kerdêne, he, he. 12 sene ma guretêne, nafek 12 sene qurbanê xo ma kerdêne. 12 imamları. Doğru vana. He. Doğru vana. 12 sene tuttuk mu kurban kesiyoruz. Non saz ra potêne. Non saz ra potêne. Non cew ki ma dî werd. Gele, öyleydi işte. Hayatımız böyleydi. Feqîrîn bîye verende tencî. Feqîrîn de bîye. He. Ju rama ju cayê de werdêne. Lengerî kerdêne. He. He. He, guretêne werdêne ma. Tabağa herkes ayrı ya, çatala herkes ayrı ya. Mêman amêne, bira. Mêman amêne, kerg kotêne, nêdêne ma. Ma pê çêver de vinetêne. Nafa kî werdêne, qedêne, awa binî dêne ma. Ya. Ya. Wextane çîyenên bî ha. Ha, çîyenên bî. Xêr ke dêne veyve de, kewrayên de. Ha. Vatêne filan kes, filan kes ti bê ronse, ora dime qoro bîn de vatêne ti bê ronse. Ma genc bîyame, tayê ca kî. Feqîrî, domanî jû kî cênî mendêne. Aynen öyle. Doğru düzgün rê kî pîyê mi çêne nîverdêne ma şîne cayê. Ya. Nîverdêne ma şîne biwanêne. Ma va baba ti ki mi nîwanena remon şono çer. Ya. İşte va ki ti dano ci, bana bir Fatiha oku bes, bir duayê mi bîn nîde be. Altı tane kız kardeşi ju ez da. Mekteb. Dirê ma, 2 sene gittim okula. Ser şiya mekteb yanî. Müfettiş ama leyê pî mi vato, heqa nî cêneke me, na bena müfettiş, na bena doktor. Ya. Nîverda. Na mekteb de, mekteb nêda. Ha, nîda. Ema wexto verên hên bî, doğru. Ha, wexto enên hên bî işte, çi zono. Baba ema Bamasur, Muqindî ra, Bamasur, he. Ma Dêrsim ra amayme. Nîya bîyê vila, her ca de aştê, Bamasur kot ke aştê, miletê ma, qomê ma, ci rê saygı, hürmet, ci rê vano. Ê kî na miletê ma rê babayên kerda, pîrên kerda, murşîd Pîrê ma amêne, di tene döşek ma nêne subinî ser, pîrê ma ra di tene döşek ma nîya sürmüş bîyîme şîne leyê pîro. Heqo. Saygı vardı. Saygı vardı eskide. Nika kes van çi pîr o, çi dede o, çi xoce o. Pîrên van. Ya. Peki vano wes war be, van wes war be, Heq razî bo. He, wes şima ra wes bo, Heq şima ra razî bo. Heq yanınızda olsun. Heq kederê qomê ma medo. Medero. Şima tim biyerê, derdanê ma ra ortax bî, çara ma ra ortax bî. Belkî şima cayê musnenê, belkî ju Musluman, ju zengîn ma ra yardim kero, bira. Valla ma ra verende Heq yardim kero. Lacê mi kira dero, ju bêro ci ra ju çê bicêro. Verende Heq ma rê yardim kero. Ra ma virazero. Ra ma virazero. Wes war be. Can, can kardeşim, can yoldaşım. Ma ve xêr dî. Xêr bi silamet. Çiko ti nika kinena, siko? Bilo meri sataşmış, pîyo weno, pîyo. Par mi hîn ke patates bir tane çıkaramadım, pîyo berdî. Ma vame lopa kora na ra vanîme. Meru kor işte ya. Lopa kore vatêne. Na nîya hard wele bena, na koka na oku birnena. He, birnena. Birnena, nêverdena. Ama patates pîyo berdî, bana bir tane ben alamadım. Jüye nêguretê, nîyo ke? Valla nêguret. Namê tu xêr çik o? Mahmut o pîyo. Ya, Ap Mahmut, çê kay manê sima ra? Ma ra Pîrolu vanê. Pîrolu, ya. He. Sima tu xeylê çi ramito, çi ramito ra vaze? Valla piyazî, işte meyve ağacı, pîyo. No, na çik o îtka, no? No, emine taro çik o, bilmiyorum. Ora dimi taro, nîyo ke? Hanım, no çik o ano? No fasulye herhalde. Ora dot? Uca dotî ki taro herhalde. Taro, nîyo ke? Patates. Ay, patates işte. Kartolî nede, kartolî, ha. He. Ya, kartolî nede. Von ti teqawutê to esto? He, emekli, pîyo. Emekli no. Emekli. Usar yena payîz sona îna mi ke? 10. ayda şuyor mi? Ya, asma desine vano sonî. He, pîyo. Nika nîya kineno vano lapa kore kot ra. Hore bîvênî ya ra. Ya. Lon wihî ser şan. To pekî ti rew ama îna mi ke na bostan ramitî? Şeş serrî tar pîyo. Şeş serrî tar. He. Dewe de manena İstanbul Belediyesi de emekli bîyo, Ya. İETT de. Ya. He. Vat zimistanî kî manena? Nê, nê, zimistan burada durulmaz. Ya, zimistan kî nêmanena, yok ya. Nê, nê. Ya, doğru vana. Hêga nêramenê wera ke? Nê, nê, zaten hêga mal bul bir şey yok. Vasî kî kes nêçîneno. Mal kes, kam keno? Dew yenî çînenê. Haw ke malê xo est, yenî çînenê, bira. Pere ra rosenê yesa bê pere? Nê, nê, pere kam pere ço? Bê pere vanê bêrê were. Mal kes çîno abi. Ya. Yani ber hiç onlar faydalanır, değil mi bira? Doğru vana, zaf çî çîyo rind kenê. Yê ma hetê ma de tayê sonê vasî çînenê. Tayê durmoyî rind o, vasî çînenê, kenê topal. Tayê bi toraq, tayê bi pere ra rosenê. E, bi ro ra cêrê. Ya, nîya va, nê ke feqîrê, nê ke rindî, ci de va şêrê mal weyî kerê, gaw weyî kerê. Elbet, elbet. Ê kî 2 kîloyî fayda xo beno belkî. 3 kîloyî toraq to de. Ê kî tenê bêrê ra ho, jumîn de Xizir be miletê ma, ma se vajîme, bira, ma se vajîme, nêvame çîyan tam. He, pîyo. Were na bostana o da, na bostana. Ma ne yapayım, böyle qirr, qirr, su veriyorsun, hemen kuruyor. Zil çike, zil ve mal çike. Valla zibilik çîno pîyo. Zil ve mal çike, beno rind. İşte zibil çîno, zibil ke bibo, kam dano ke, mal çîno. Dûrî estê, ondan sonra başkası götürüyor, bize düşmüyor. Ne ya, van to. Ama o devlet gübresi var ya, onu alsa daha iyi, he? O rind nîyo ama. Yok, o ağaçlara yarar pîyo. Ama na bostan rind nîyo, organîk nîno. Ne yapacak? Organîk rind nîyo. Ya. Peki, hona lewî hona rew hona nêrestê, kotî biresê lewî? Yok, yok, daha hona, daha 1,5 ay falan oldu geldik. Ya. Peki, to rê quwete bo. Namê to çik o? Elif ya. Serrê to çiqa serrî? Ma serrê mi ez zaf esur. Nêzana nîyo ke. Çê kamî ra vatê? Çê sima ra çê kamî vatêne? Çê Silê Îbîş vatê. Çê Silêman Îbîş vatêne. Namê maa to çik bîye? Namê maa mi Fate bî. Fate bî, nîyo ke. Namê pîyê mi Îsmaîl bî. Ano çik o to ver de, ano çik o kayde? Xet, xet. Kam vetê na xete? Kam viraşte? Xocî, xocî viraşte. Kamcî xocî? Ma desur şu xoca İstanbul de xoca parî. Ya. Vana kincê to rindek î. Şikir. Van to Bava Gul dî? We, we, we. Ma rê qalê Bava Gul bike tenê. Bava Gul. Ha, na dire. Qalê pîyê dey bike. Bava Gul Heq gibi, Heq. Ala vaze ma rê qesey bike, se kerdêne, nêvatêne çê sima ra? Amêne çê sima, venga Heq dêne nêdêne? Ça venga Heq merdê, ma şîne. Ma şîne. Cayê ma ke derîyêne, ma ser wendêne kuye şuar. Bîyêne weşînîyo ke. Keremata Bava Gul zaf bîyêne. Sabara, sabara. Sabara. Amêne sol arsim kerdêne to, lay girê dêne. Girê. Ya daire kurmuş kerdêne. Ya, çi kurmuş kerdêne, daire çik bîye? İşte o dêne ro. Şimonê girê dêne. Ya. İşte ma ra vatêne. Se vatêne? Çiko, çiko se vatêne. Vejîyêne qesê o? Elbet. To amêne çê sima de venga Heq dêne? Ya ben cîrano, işte ma nêweşî ma be xo şêrê. Lacekî ma ho ser horde, men ma be uca şonê be xo ama çê. Bir rind evo ame çê vana. He. Eyvah, hey. Wexto verên rind bî. Sebana. Îtîqat zaf bî. Nika îtîqat çin o. Nika he. Pîr. Değişmiş. Değişmiş. Amî ta çik û pêro tar mer. Milet, milet nîyo. Ey milet yok. Şîyêne zîyarto, loqme potêne, roz ke vejîya venga Heq dêne, çitur venga Heq dêne? Çitur Xizir bî, Xizir roze Xizirî mi guretêne. Ya. Hîrê roj, çar rojî. Uştêne biçika xo potêne, nonê xo potêne, kerdêne vila. Şima kotî ra? Ma Dersim ra yîme. He. Dersim ra yîme. Vano rozê Îmamû de se kerdêne to? Rozê Îmamû ma nêguretêne. Doğrusu na wa. Çira? Rozê Xizir guretêne. Ya. Von Gaxan de se kerdêne? Na hawtemal de se kerdêne sima? Hawtemal de, Gaxan de. Ku ma Gaxan de guretêne. Loqma xo kerdêne vila, amên milet, amên kerdêne arê, her gece amên yena, amên kerdêne arê. Arwanê nuk dênze, toraqê nuk dênze, ardê nuk dênze. Berdêne, potêne, werdêne. Peki, vano ti veyvê to, ti rema ya ki ti waşta? Ti waşta nika. Qolun to ata ra guret nê? Qolun nêguret. Çi qolun ma, babay ma estê. Babay vatêne qolun mecêne nîyo ke? He. Veyvê to çitur bî? Kincê veyvike senên bî o waxto verên de ha? Tenê fîstanê qere mendo. Rojî mamo yeman ma tu gureto ya. Ya. Pê perige de menda tu. Na cênan av şöyle qesî kerd. Ra ma hem pîrê ma est hem kî Baba Gul o. Baba Gul. Ya. Baba Gul. Baba şîrê Baba Gul. Kotê ma ke dercêne ama dest nêne pa bêne weş. Baba Gul, Baba Gul aşira, şey, ocağa Kuresan na o. Nê meclîte kî Bamasuranê. Nika na hefte şûnê mezela Baba Gul, milet zof yeno. Ti kî yena? Ez nî qorim mi de nîne. Nîşkîno bifetênî. Rûyê mi vecîno ama nîşkîno. Roza yenî kar gure kerdêne, nêkerdêne miletê ma? Milet ma? Milet roza yenî gure, yene gure nêgurêne? Nêgurêne ke? Nêgurêne. Vate guna. Guna nîyo ke. Sana ponsamî jû kî seseme rewar kerdêne, nêkerdêne? He. Rewar nêkerdêne, nîyo ke? Yok, o nêkerdêne xo ro. Kincê xo nuştêne. Sava ra ma, ra ma rind bî. Ma vame ra ma ra Heq ya. Babayê ma senên bîyay. He. He. Ma xo menim na roc. Heywax, heywax. Geçti zaman bana. Şima kot nişenê ro? He. Pîrikî, van to ra çîyê ra pers kerî. Van na cenîyê baqil kam bî na waxto verên de na dewe de? Cenî ke doman bîyêne newe şîyêne venga kam dêne? Kamcî cenîye dêne? Ez şîne. Ti şîyêne nê ke? Şîne. Pê guretêne. Doman bîne, mi nak kerên ci ra. Mi kerên cile. Yemek arên dên ci. Çira veyvike têna nêverdêne? Ê cenî çira têna nêverdêne? Se vate melaket est. Heya. Têna nêverdêne, nîyo ke? He. Vate têna meverdê. Pekî îtka ke jû şî heqîya o cenî kam şitêne, kam gorn kefen kerdêne? He? Cenî ke şî heqîya o kam gorn kefen kerdêne? Kam şitêne? Cenî şitêne? Cenî şitêne. Kam cenî ke şitêne? Namê daye zana? Ma ê cenî ke teba nêzon. Kerê xo vîr şî. Nika onca est, onca est ama aynî cenî kî çinî. Çinî nîyo ke. Doğru vana. Teyên kena ek ma verdena ke beno sêr kerene. Ma sêr kerê, to aneno, se ano, tu ma rê se. Ma îgîye ma zîya ma. Çi rindek ma rê qesey kerd. Îgî mi werde ma ya. Tu ma rê çi rindek qesey kerd. Von pekî sima loqme, nîyaz potêne, şîyêne zîyaro sima? Ya şîyêne potêne şer wuştê ra, kerdêne pirêda xo, domana xo guretêne, çê be çê petêne. Kerdêne vila amêne. Roza Xizira peyêne, her camêrd yenîn amêne kerdêne top. Ha, çi kerdêne top? Heme çik dêne top. Ya. Dêne ci. Von pekî sima kurkotî potêne, bulgur potêne, bulgur çuti girênêne? Bulgur yo de girênêne. Hîrê çar yo na pêse na ro. Tey bulgur girênêne, benê kerdê ayakû ser. Heme çik esto, vende çi, nika çi do. Pîrikî çîyê pers kerd, te zaf qefelîya. Nezer bî verende, nezer ra tersenê? Elbet. Nezer. Nezer bî. Sege bişirî xo de, xo de sêr kerde, va nezer bîyo. Ya. He, îşte. Vano doman ke kutena gix kerdêne, kutena lingu, anca loqme potêne, nîyo ke? Nîyaz potêne. Elbet. Kotêne lingî ma loqme pote kerdê vila. Na hawtemal de Newroz de sima se kerdêne? Hawtemal de. Yê ma vatêne dar ber yeno sêzde. Qara çarşeme martî vatêne. Ha, şê vatêne şîyêne sêzde. Ha, jû şewe. Pekî wes war bê. Kotî ra yena? He, zor ra yena. Şîya yenî? He, şîyîne. Ya, şîya wana. Na dewe de ama dîna ti? He, na dewe de ama dîna. Wana ma to xeylê, kokimê ma to bîye. He, kokimê ma min. Xeylê ser ro esta ama. He, xeylê ser. Wa Gul înû pêro nas kena. He, nas kena, nas kena. Kerameta ba Gul ma ra qesey kena. Ya. Pekî von sima îtka manenê, payîz şenê, nîyo ke? Ma yazın yîm ta, 10. ayda şîm İstanbul. 6 ay orada kalırız, 6 ay burada. Cayê sima zaf rindek o ama. He. Cayê sima rind o. Fena değil abi işte. Cîranê sima çitur ya? Cîranê ma rind a, merhaba, merhaba, yani şikayetım yok komşulukta. Sonra biber nêramito sima? Domates ramito? Biber ben çadır derim. Çadır de nîyo? Ya. Zewna qerpiz qowne nîna? Yok, yani ekmiyorum, su yok. Rê biramê dene bikerê. Ya dene su yok, su. O çîna, o çîna. O kemî yok. He, o. Na dewe vana o kemî ya. He, o kemî. Ya. Hala ma rê duayê bikerîşme. Zor ke çitke vejîya, çitke şîya zîyaret, çit dua kena, ma rê bikişme. Sa vacî. Ra şima abo, Cenab Allah keder medi şima. Keder qom mek mebo. He. Allah Allah. Namê to çik bi apo? Süleyman, Süleyman. Soy ismê sima çik o? Ünal. Apo Silêman, no qonaxê kamî yo? No qonaxê apê min o. Awca yê pî min o. Yê kalkê min o. Yê kalkê tu yo. He. Na verende, na wayirê na qonaxî, yanî apê to, pîyê to xanedan bî na dewe de? Kam bî, çik bî, ma rê qesey bike. Ne, eskiden naca kalkê mi Hes Weys vatêne, Hasan Efendi. Ya. İleri gelendi. Ya. Buranın aşiret ağasıydı. Ya. O ver ra kalkê mi Hüseyin Efendi hurêndî gureti. O da 78'de vefat edince buraya dağılmış, bir şey İstanbul. Ya. Pî mi naca mend. Ondan sonra 2012'de işte çê vêşna, vaş vêşna, bon vêşna. Pî mi meraq ke merd. Anî ke ez amo xo rê işte na cor çê mi esto ana cor. Ya. Amo xo rê konu ya, anî birayê min o, amo naca kes be çok. Cênî şönü teciyet, naca kes ma çin xêrca min a. Ya. Ne ustay kam, ya, kengey kam viraşte o waxto veren, çiqasê derdi. Ne o eskiden Genceli köy, Kellak vardır. Ya. Burada Bektaş isminde bir eniştesi var mı? O yapmış bu yerler, he. Tarix çin o ser o. Tarix çin o, tarix. Bu bir ki bani eski yazı. Peki von na ban de veng loqme pêsa, nîyaz pêsa, mislet kerd, venga Heqî da, îtka çê sima de kî hên bî, hên nêbî? Hey, hên bî, hên bî. Uca cem girêdîyêne. Ya. Uca dedê ma meçit ra şîxî Arabulî amîyêne. Ya. Cem girêdîyêne. O zaman pêro dede bîyay, amîyêne qirbanî kerdîyêne, loqma xo dêne. Zaman zaman işte pêro göçtü İstanbul'a gitti, Ankara'ya, hetta nata bota şey işte, kimse kalmadı. Peki, wes war be, bira von na qayt kena ver, qonaxo ke ver de vindê, tana qaytê pore nîya, pore çengeyî viraştê. Aytka kî na cêrî kî waxto veren de mislet kerdo, loqme do, qurbane kerda, bavayî, pîrî, dewrêsî amê venga Heqî do. Na banê ma, mîmarî tarzîyê ma, nîyaro quşax tederê, hîra o, rind o. No ban nîya rizîyo, no ke rizîyo, bextê ma o rizîyo. Na tarîxê ma o, kulturê ma o, îtîqatê ma o, zanê ma o, welatê ma nîya na hal der o. Aye vazî, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê. Keşke na qonax de nika milet bivênê, ma bişênê zerre bivatêne ma ve xêr dî, înik bivatêne xêr ve silamet, ma de çay awe biwerdêne, ma ho rê biwerdêne. Her ca dewê ma, banê ma eka nîya bî, halê ma nao, sima ra aseno. Ma ve xêr dî. Xêr bi silamet. Xêr bi silamet. Namê tu yê xêr çik o? Namê mi Velî yo. Velî bira, çi kar kena, çi îş kena, çi dî? Valla ma emeklî bîyo, ama xo rê de der o îşte, xo rê ana tenê ufak tefek bostan mostan emin konu. İşte uğraşıyor zaman. Ya ca rind o. Çik o kemî yo na dewe de? Ca rind o işte, emeklîye rind o yani. Yoksa burada yani diğer milletî rê emin nîyo yani. Genco rê. Çira bira, mesela, ka o esta na dewe de? Ya o işte, o îdare kena yani, pat kut îdare kena. Öyle. Peki, bira, o çîyê bon. Na dewe de sare dewa sima di-hîrê çê ke mal gewîye kerê, tayê na. He, beno işte, nîkene, nîkene. Asgarî ücret 4250 o. Aynen. Peki, emeg o nêvezeno? Katılmışı tu bono, katılmışı tu bono. Vas zaf o, awa esta, işte, banî estê, pî û kalikê sima, pî û kalikanê ma, ma ê mal gayî ra kerdîme weyîye, des gulî cûr ya. Doğru vana. Nam tu çik bî? Alî, Alî. Alî, Alî bira. Ya. Nika ma qiçkêk bîyayîme, ma tabî pî ma işte, ma emine xo tera vetîyêne. Tabî. Ya, yani, werdene xo ma naca ra vetîyêne. Vas, vas, kes nêşineno. He? Vas kes nêşineno qayt ke pore vas. He, kes nêşi, u çaxo işte, he. Mal, dewe de mal. Ya u çaxo yê ma mesela 200 mîya ma bî o zaman işte, babam, pî mi uğraşmış bîne, ma 20 tena doman ju çê de ben, 20 tena domanî, çor tene pîlî, 24. 24 tene kulfetî. O pî mi uğraşmış bîne, işte, di cit gayê ma bîyayî. Mesela di cit ma girêdîyêne, deya ma de ma di cit girêdîyêne. Ya. Ma 130 teneke genim ramitîyêne. Ya. Amîyêne 300 teneke. Ya. 300 teneke na de o vatîyêne hêq dîyo ci. Vatîyêne hêq dîyo ci, xêrca înona nîdano kes heq. Biro mi vatêne bira hêq taba nîdîyo ma, ma 20 tena qic gurîme, çor tene pîlî, 24. Dîyene de yanî mesela qezan çin o yanî o qeder ki pîzê xo kêm mird. He, pîzê xo kêm mird. Allah şükür o. Çê ma ra vana çê Silê Seyîdxanî. Silê Seyîdxanî. He, yanî Silê Seyîdxanî zengin bîyo aslında. Yanî yerli na dew zengin bîyo ama se kyo, se nîkyo, axir îflas kyo yanî, îlk îflas kyo. Aşîra sima kamî ya? Ginilî aşîretî. He, Ginişî. He, paşa, Ginilî paşa esto. Mordemê dînan sima. He. Peki wes war be. Sağ olasın. Ma xêr dî. Ma bi xêr dî. Çitur a, rind a? Ne diyeyim? Van çitur a, rind a? Rind o, zera nîkan tu se kena, senena. Zana ma zana. Zon ma, zon Kirdasî bilmiyorum ben. Ya, zana ma zana ya. He. Wexto verên ti na dewe de bîya pîl, domanê to na dewe de verdî ra? Domanım na dewe de nî, ez başka şu Qirnaqoçu de zewjî, na dewe de büyük pîl. Ya. Na fey şem uca. Qirnaqoç, nîyo? He, Qirnaqoç. Çiqas namo rindek o. He, Qirnaqoç. Qirnaqoç. Ya. He. Peki van, verende kar bî, gure bî, zaf kar bî, ma kar çin bî, o çî pî mi, ya malı vardı, buyu vardı, şuyu vardı, zengin bî. Çi kar kerdine? Atan sandı cenî. Ni birayê ma, ma dueş anîyêne, rin şutîyêne, avrîn şutîyêne, ma biz, ma ruşnîyêne ekin, ondan sonra ma non puwetîyêne birayê mi. Yani culxî, kêrgî, çocuktuk da. Gor bî, axur bî. He, axur rutîyêne de, sala eştîyêne, gome rutîyêne de. Rovar bî. Rovar kerdîyêne birayê mi. İşte ma hem çi kerd. Şîne îne ra o ardîyêne. Doman o da uğraşmış, o bir sürü doman veytî, ondan sonra şey, yego çînêne. Doman ma ser mendî, o kême puru, kicanê îno şunme, ondan sonra qatix kême top, şonde yen van şima çi kar kême? De bira ma kar kême, xo çi şîme. Î yen van şima nî çi çênên, şima çi kar kême? Kar ma qey belirsiz bî zon. Van to wexto verên de feqîrên bî, to kinc pul kerdî? Galik viraştêne? Valla ez cuyenê mi nîkê. Ma ama kerdêne. Ma ama ya kinc ma deştêne. İşte hîrên viraştêne. Kinc pul kerd çi? Hîrên çual viraştêne. He, çual viraştêne, xalî viraştêne, ayk viraştêne, bêr viraştêne. Elbet ma. Ma wuştêne ra şêra, şîne hêga şêra. Amên peroc mal ditêne. Ma nayk wuştêne ra non deştîyo kerdêne ci, şîne non deştîyan xo berdêne. Na rayk ma amêne çê şonde mal ditêne. Hata saat 10 mal ditêne. Nayk û mal amêne xapi kerdêne, şit xapi kerdêne. Cîrano de. Cîrano de şit xapi kerdêne. Cîranî amêne ma şit xapi kerdêne. Ama ma şîne kewtêne cile plan ma vatêne, wurzêr vatêne. Şuwede ro peroc ma şîne yega çintêne, 2 saet nîbîne şuwede, 3 saet nîbîne şuwede. Ma na hata şono yega çintêne, ebe derguşa. Derguşik poşta ma de bî. Guk ma de bîyayê, non ma de bî, çile bî. Ama huzur bî, huzur bî. He. He, bezêkî. Vorekî ma bîyayê, ma kuez viraşt bi, vorek kerdên ci cûr, jû kewtên ci, jû vetên dîyêne ma, ma verdîyêne ci. Ma bîyayê, 20, 30. He, çok zof bî, bezêkî ma kî zof bî. Gueme ma kî acayîb bî, gueme ma. Son işte ma kar xo kerdêne, belkî bîn payîzî tay mendên, tay şîn Îstanbul, kueke ma tim naca bî, omere xo naçika şîye kueke ma nima. Vare eştêne, zimistanî. Eştêne, luaxe kerdêne, na belkî dilepe kerdê ma şîn werte mal amêne ki bîne o. Ya wayîr, namê mi Sultan Pınar, na dewe ma tenê qesey kerd milet de. Dewe awa kemî ya. Qomê ma, miletê ma, îtîqatê ma, zanê ma, welatê ma îtka. Dewe Qenqol a. Ma îtka tena ant. Tena qefilîyay ma îk vajîme. Kamera de Îsmaîl bira esto. Bira ma rê sponsor bî, Heq zanê, qul nas kenê. Ma îk nêşkîme bêrîme şîme na dewe biancîme. Îmkanê ma çin ê. Weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, jû bername bîn de bêrîme têlewe. Qomê ma jûmîne wayîr vejîyo. Seyane o rê, yetimane o rê, telebane o rê, milet o rê, kokimane o rê wayîr vejîyê. Nê ke dîaspora de ma seyr kenê, porîna yîne selam hurmet o rusneme. Weşîye de bimanê.